Ceerno Oumar jarama Diallo. jarama Sadou. Ko an fowni? Komi fowni. Kede ko ndu waɗi? Ko ɓay mi wayarima yiide. Ko ndu waɗi? Ko ɗo landotoɗalan. Ɓay simi arali a yahata. Hiɗa andi simi yahali ko golle ɗen. Awa, kanga junnugal haala. Ko addimi ka maɗo. Ko ya walla min kani mi janga. Yaka joni no jangede nano e ñaamo. Ay onon fo o watti no gollude joni. Hande a andi ɗum. Anditi fewndo fottunoɗen. Wiɗa an a jangata. Hombo min a feeti min mi jangali ha fewndo ko fewndo haɓɓitoɗa jannayla awa feeti a yahayle ko sa yahay fo no andi sa suuɗo to yaha kona yahay. Mi anditi ɗum kono mi ninsi joni wallantum. Awa joni habbolan ɓay mi gayni gollude hutiden ka suudu. Hande noon o toon ko leyto mi accimo. Mi arno tay ñalli mi tawi ɗum ɗo fo heewi. Jande no weli koy. Ndaari joni a watti foɗude kecce. Haray koko mi haalan ma kon a jangay ba tawi ɓay duuɓi ma towi a jangata sina ɗum haray moƴƴa. Joni kan ɗum ɗon hay sa wowlali min kadi sago mi heɓay ko heɓuɗa kon. A andi ɗum ɗon haray ko ma mi janga. Ndu suudu ma no laɓa hindu foti moƴƴa non. Kono woniri si hiɗa faala ara e wonden ɗo ɓay ko min tu woni ɗo. Ɗum ɗon haysi ko hande wiɗa mi aray. Awa joni sakkitoren ɗum ɗon mahi mi ɗaɓɓana hen ko ñaamen mi tindinama ka goreme woni jannude ton an kadi yaha ton jangoya ɓay hiɗa andi ko to min mi janguno imo wawi jannude moƴƴa non. Awa mahi joni hay sen tonginali